Iọkwe im ikōṇaan karuwainene aolep ñan etan TV show in an ri-Ṃajeḷ ilo Springdale, Arkansas. Lewōj wōt iọkwe ñan aolep ri-Ṃajeḷ ro me rej pād ilo aolep state im barāinwōt ijo rettoḷọk jikid ilo Ṃajeḷ im barāinwōt ilo Hawaii. Ijin ippa elōñ ruo ri-lotok raar tok jān etan Ozark Transit, ak etan jikin baj eṇ me ej tōrtok ilo Springdale in. Im elōñ ruo ippa raar itok im naaj kōnono kōn etan Ozark Transit, im ippa Emilson Jelek, ej jerbal ilo etan Ozark im etan bọj eo an in, okay? Jeff. Jeff Atlee. Im renaaj itok wōt im kōnnaan kōn etan bus service kaṇ me rej available ilo etan, ilo ijin jej pād ie. Okay, and then I will just let Mr. Atlee say about, you know, about the transit, Ozark Transit, I'm sorry. Okay. It's Ozark Regional Transit. We are the designated public transit system, actually authority in Northwest Arkansas, which includes Washington County, Benton County, Carroll County, and Madison County. Emilson enaaj wōnṃaanḷọk im kōmeḷeḷe etan baj kein rej available ilo Arkansas in. Ij itok wōt ikijjien Ozark Regional im iaḷ ko an wa kein waan baj kein ej jerbal ilowaan Madison County im jān Springdale, okay? Im Springdale, Madison County, im Benton, Bentonville, im Rogers. Rogers. In Fayetteville? Is it in Fayetteville too? Yes. Iññā, āinwōt an etan ḷe ba ke ej ba, baj kein, iaḷ, baj kein rej ettōr ilo ikijjien aolep county kein ilo etan Arkansas in. Im etan, is there anything else that you guys wanna, like, what do you guys offer to the community, like? Well, we've got some exciting things coming up this summer. We're having some demonstration routes that we've coordinated with some of the larger employers in Springdale, and we've identified where typical employees live, and we're gonna be having routes going through these neighborhoods, giving these employees the opportunity to ride our bus to the Tyson Berry Street plant. They show their Tyson Berry Street ID, they get to ride our bus for free. And it's just for the summer, right? It's from the summer between Memorial Day and Labor Day. Koṃ kōṃṃane ilo jeṃar, kwōn wōnṃaanḷọk im kōmeḷeḷeik etan. Ilo jeṃar in ej itok, ke ewōr ikijjien wōt kōpeḷḷọk in ej ilo ikijjien holiday in ej pojak in wanlōñtak ej Memorial Day im ikijjien ro rej jerbal ilo Berry Street. En kab ñan ro employee me elōñ aer ID in uwe ilo baj kein waan wa kein. Ewōr rej kōnnaan er ke remaroñ uwe im itoitak ilo in ewōr ñan itoitak ñan jikin jerbal ko aer eḷap tata ilo aer ejjeḷọk wōṇāān ilo jeṃar in me ej itok kiiō ñan free wōṇāān aer. Im the bus services, are they free for, is there, like, do we have to pay for it, or is it free for the families? The typical bus system, it costs $1.25 for a one-way trip, and it's $1.25 back. Ñan kain ko me rekōṇaan baj ilo, uwe ilo baj kein ke elōñ wōṇāān ke im $1.25 one way. Ak etan, ñan ilo Memorial Day me ij kōmeḷeḷe kake, ke renaaj kōṃṃan juon etan ceremony, ejjab ceremony ak wāween kaloje iaḷ ko rettar ñan e, kwaḷọk iaḷ ko me baj in enaaj etan, baj kein renaaj ettōr ie. Im ilo ri jerbal ilo Tyson, ilo Berry Street, āinwōt rej ba ke etan, ebooḷ ri Ṃajeḷ im ebooḷ rej jerbal ie ke. Enaaj lōñ baj renaaj uwe jān ke, ñan etan ṃōn jerbal. Ñan joko rekōṇaan itoitak ñan e eḷap tata jikin jerbal ko. Iññā, ñan etan, kōnke jet iaan baaṃle ko ke ejjeḷọk waer ke im rej ḷōmṇak ke enaaj kōṃṃane baj kein ñan etan baaṃle kein. And ilo im elōñ ke bar men in kwōkōṇaan koṃro bar ba tok? Elōñ ke specific, like, iaḷ rej aikuj in etal im uwe jān e? Eñin iaḷ ko kaṇe me specific ko ej kwaḷọk ñan ikijjien iaḷ ko kōtaan Berry Street. Berry Street. Im aolepen lowaan Springdale in. Ekwe iaḷ ko eḷap wōt aer kōnnaan kake er. Okay. Ilo iien ṇe summer in ej itok eḷap tata ñe eitok iien ṇe me Iien me ej kōnnaan kake kōn jeṃaan ṇe me free ride. Ekwe ej kōnnaan kōn aolepen peḷaakin Arkansas in. Āinwōt ilo emān kuṇaō. So for the summer program, where the bus gonna take the, like, where do we, the summer? Can you talk about more about the summer services that you guys are offering for this summer? Well, of course, the demonstration routes, and we have several different times during the year that we have a free fare. The largest of these is for kids 17 and under, all summer long between Memorial Day and Labor Day, ride our buses throughout for free. The benefit to that with these demonstration routes this year is that these same kids can ride even the demonstration routes, which allows a lot of people access to the free lunch program with the Springdale Public Schools. We'll be going by three of the four free lunch locations for Springdale Public Schools this year. Free lunch kids that, okay. Ilo an kōmeḷeḷeiki ilo summer in jino jān Memorial Day ke, enaaj lōñ free ride ñan etan ajri ro nejid ke 17 ḷọk ke. Im unin aer kōṃṃane men in ke, en lōñ iaḷ aer ñan etan jikin library eṇ, ke, im jokwe ro kōṇaan etal ñan āinwōt jikuuḷ ko im campus ko an jikuuḷ. Iññā bwe elōñ etan, ilo summer ke elōñ free lunch ke rej kōṃṃane ilo ṃōn jikuuḷ ko. Im ñe ejjeḷọk iaḷ in ajri ro remaroñ uwe ilo bus ko, ak etan, ñan ṃōn jikuuḷ ko ak jokwe me etan ñan summer ke, āinwōt Jones Center im bar ia. Ia ko remaroñ bar etal ñane, ikijjien free summer ñe jino summer in. Remat kijoñ etal jān Jones Center, kiiō etal ñan library ñe rekōṇaan etal ñane. Im jikin tutu eṇ. Jikin tutu eṇ im jekōn. Iññā, jikin tutu eṇ me aquatics. Ak remaroñ bar etal ñan Walmart, ñe rekōṇaan etal ñan Walmart. Oh, remaroñ etal ñan Walmart. Elōñ ke rūtto rej aikuj in uwe ippāer ke ta? Ilo iien in ñe, is there, like, the free, for the students that are free, is there adults that's supposed to go with them? We require that the kids be older than 12 in order to ride without a guardian. If they're under 12, we require them to have a guardian. Bōtab ñan ajri ro me etan 12 ḷọk ke, ej aikuj in lōñ rūtto ak jeir rej uwe ippāer. 18 iiō lōñḷọk rej uwe ippāer bwe ej aikuj lōñ ajri ippāer. Im ajri ro me 12 iiō lōñḷọk, remaroñ make baj. Im etan ejjeḷọk wōṇāān im āinwōt iba eṃṃan, this is a good opportunity for all the little ones that don't have ride this summer and wanted to go somewhere else, and mom and dad are really busy going somewhere. So, you know, you can just call the transit. Okay? Call koṃ im naṃ lale the schedule when they're available. So is it, like, the transit, is it, what time is the operation of the buses? Typically, our buses run between 7:30 in the morning till 7:30 at night. But some of our express routes, which is go up and down I-49 and then down Highway 62, it's our Route 490 and our Route 620. They are out there a little bit longer. They're, I think, till a little bit after 9, and that's to help the students who are getting out of a late class to get back to their car. Im āinwōt an bar kōmeḷeḷeiki ke etan, baj ke rej ettōr jān 7 awa ñan 7 jimattan ke. Im etan, ak ebar lōñ express baj me jej ba rej ettōr ilo highway ke im etan freeway ke. Ñe kwōj ba freeway. Etan, enaaj ettoḷọk jidik aer etan ettōr bwe elōñ rej etan bar kōṃṃane ñan ri-jikuuḷ ro me etan rej jikuuḷ ke, im eto aer rool jān ṃōn jikuuḷ ko. Im etan, what are these workforce routes you mentioned before? The workforce? The workforce is a different term for the demonstration route. We call them demonstration route because they're a pilot program. But on the marquee, they'll be called Workforce 1, Workforce 2, Workforce 3. This weekend is the grand opening of the Razorback. Are you guys gonna give us free ride for the buses too on that Memorial Day? Well, this Saturday, right? This Saturday, it's for bikers and their bikes. Oh, it's for bikers and their bikes. It's gonna be leaving at the Springdale Train Depot and going to Fayetteville and back, Rogers Pinnacle Hills Mall and back, Bella Vista, Whisper Springs Road and back, and Bentonville, the courthouse annex and back. And that's just to help people get to other parts of the thing. Obviously, this is gonna be shown after that happens, so. It's over. Okay. Ñan bar roñtok im kōmeḷeḷeiki ta eo ear ba bwe ejeṃḷọk segment eo kein kajuon, iar jab lale awa eo. Kōmij bar roñtok, we'll be back for the second segment. Koṃṃool. Didn't know that the time went fast. Four, three. Bar iọkwe, bar juon alen iọkwe ñan aolep, kōmij itok ñan segment eo kein karuo, ij pād wōt ippem Ibaiji, ej etan Jeff im etan Emiljan. Ilo aer kōnono kōn etan baj ko me elōñ ilo etan Springdale in ak Arkansas in. Im ñan ij leḷọk wōt ñan Emiljan bwe en lukkuun kōmeḷeḷeiki ta unin an aorōk bwe etan ri jerbal lo aolep plan ko ilo Springdale in ren etan uwe ak kōjerbali etan baj kein ñan jikin jerbal ko aer bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe im ñe elōñ men eṇ ikōṇaan kajjitōk ñan wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ippān. Ij itok wōt ikijjien wūjaak rej jino ilo baj eo ad ilo community in, baj service ko ad ilo community in, ikijjien aer ri jerbal ro an Perry Street uwe ie im itoitak ie. Im āinwōt rej likūt ilo wa ko waer eḷaptata. Unin ameañ kōṇaan bwe ri jerbal ro ilo Perry Street ren kater ikijjien itoitak ilo an wa kein, baj kein kōnke ewōr aer kadede pay ID in uwe ilo wa kein. Im kōmeañ jab kōṇaan luuji er ak kōmeañ kōṇaan bwe ḷapḷọk an community in ad eḷaptata ri jerbal ro ilo aolepen Arkansas in kōjerbali wa kein. Im unin ameañ kōṇaan bwe kōmeañ in likwaḷọk wāween ṃakūtkūt jab in juon in opportunity eṃṃan ñan ad itoitak āinwōt ke jet iadeañ ri Ṃajeḷ, jet ejjeḷọk aer license, im jej aikuji wa kein, baj kein ñan ad itoitak. Im ñan wōnṃaanḷọk wōt im etan kōmeḷeḷe jidik ikijjien etan men ko ekar ba bwe Emiljan ej ba unin aer kar itok ñan ijin, ej ñan encourage aolep ri Ṃajeḷ ro ilo etan, ilo Springdale in ke bwe juon in opportunity eṃṃan ñan kōjeañ ikijjien baj kein ke āinwōt bwe ilo, ñe baj ña eo ña iar tok jān Hawaii im elōñ baj. Guarantee ij uwe im etal im jikuuḷ im jerbal ilo jikin baj ko ilo. Ejjeḷọk oktak ke unin aer kōṃṃane men in ke im itok im kōnnaan kake kōnke rej kaḷapḷọk bwe en maroñ lōñ baj ko rej itoitak ilo Springdale in ñan ri jerbal ri jikuuḷ ro. Im eḷaptata ñan kōjeañ ri Ṃajeḷ ke āinwōt ke jet iaer ejjeḷọk aer license ke, ak jijet tōrtōr tōrtak. Im etan, elukkuun eṃṃan ñan etan, rej kaḷapḷọk, rej fight kake im kaḷapḷọk an etan, ad jeḷā kake baj kein bwe en juon etan, ej juon opportunity ñan kōj bwe kōjeañ jeḷā jet iien ejjeḷọk wadeañ, im jet iien jej miji jerbal, im jeḷā miji jerbal jab aer, ak jilkin aikuji jerbal kein ñan kōj kajjojo. Im koṃṃool Emilson im etan, im ñan ri jerbal ro ilo etan, ilo aolep plan ke, eḷaptata Perry Street. Koṃij kwaḷọk wōt ID kaṇ aer ke, im rej ke kōḷḷā? Rej jab kōṇaan badge kaṇ aer. Ro ejjeḷọk aer ID rej kōḷḷā. O, im ñan ro me ilo etan, ri jerbal ro rej kwaḷọk wōt ID ko aer ke. Im ñe kwaḷọk ID eo aṃ, you don't have to pay anything for that. As long as you have your Tyson Berry Street ID. As long you have, ñe epād etan ID eo aṃ ippaṃ, kwōj kwaḷọk wōt im ejjeḷọk wōṇāān. Im āinwōt ij lo ke elukkuun juon men kōjeañ aikuj in etan, aikuji ñan kōjeañ ri Ṃajeḷ ke bwe jej Remeḷeḷe ijeṇe kiiō, kōjeañ wōnṃaanḷọk kōn workforce. Okay, kwōn wōnṃaanḷọk wōt kōn workforce im etan. Workforce. What's that? Kōmeḷeḷeiki. Talk a little bit about workforce. Talk about the workforce. Well, it's a lot of the employers around Springdale, and I'm sure elsewhere, having a lot of problem with turnover. And turnover, a lot of the reasons for turnover is lack of transportation. Yes. So we're hoping that we can help the larger employers in the area with reducing their turnover, yes, to a degree enough to hopefully perpetuate these routes, these temporary routes for the summer, perpetuate them by finding a new funding source in some of these larger employers. Im ilowaan kōmeḷeḷe, aerro kōmeḷeḷe im etan, Unin aer lukkuun karrelel kōn etan workforce in im lukkuun bōk ṃaantak ñan etan plan ko me rekillep jen ba me elōñ ri-jerbal ie ke. Ijeḷā ke company kein ke rej lo ke elōñ turnover ke āinwōt lukkuun lōñ rej joḷọk aer jerbal kōnke problem eo juon ejjeḷọk wa, problem eo juon aolepen ro ruṃwij ke kōnke jej aikuj itok wōt ba jej ettōr wōt. Im unin aer jerbal ippān etan company kein, ej ñan aer maroñ jipañ er kadikḷọk turnover ilo etan company ko aer. Im unin turnover ṇe ej kōnnaan kōnke kōmeañ ej āinwōt non-profit im unin ameañ aikuj fund ñan ameañ kajjioñ leṃaanḷọk wōt company in im leṃaanḷọk. Āinwōt ad kōmeḷeḷeiki ke etan Ozark Regional Transit ke is non-profit. Im elukkuun unin aer jerbal ippān etan company kein rekillep ejjab kōnke etan rej aikuji fund kein aer ak ad jipañ er bwe ñe ejjeḷọk jāān ñan jipañ er ke ejjeḷọk baj ñan etan kōjeañ aolep armej ilo etan Arkansas in. Ejjab kōjeañ ri-Ṃajeḷ wōt ak bar etan jikin ko jet me rej pād ilo ijin im ej juon etan men in rōjañ ñan aolep, ejjab ri-jerbal ro wōt ak aolep etan ro me rej jokwe ilo Springdale im Arkansas bwe etan ren kōjerbal baj kein bwe etan en epidodoḷọk, āinwōt ej ba juon men epidodo ñan kōjeañ aolep ri-Ṃajeḷ ke. Āinwōt ke ña ij jerbal ilo juon ṃōn jikuuḷ im juon iaan problem ko ke elōñ parent rej luuji jerbal ko aer bwe reban etan ettōr jān ṃōn jikuuḷ ñan ṃōn jerbal ikijjien juon wōt wa. Kwōj ke lo men in? Right. Im, I think this is one of the things that we were talking about at school too. Like the problem with the transportation for the kids and all the workers, the mom that work, 'cause they cannot be at the same place at the same time. Right. So, ña ij rōjañ aolep bwe ren etan uwe ilo baj kein. Im etan, ña ij lale, ṃōttan wōt adeañ 3 minute im ña ij just give them anything they want to say about this and, you know, what do, elōñ ke men in koṃro kōṇaan ba. Men eo ij ba ñan kōj aolep armej in Ṃajeḷ bwe jen maroñ support e Ozark Regional im jab doḷọk, lelōñtak im uwe ilo baj kein. Āinwōt ke ej wa ko dein wa dein ilo community in adeañ. Im lelōñḷọk, go for ORT. Mr. Jeff, anything you want to say about I would just say, ask people to visit our website, www.ozark.org. There's some tools on there that will let you know exactly where your nearest bus stop is relative to your location, and then what buses will be coming by that bus stop at what times, just to help you get on board. And I wanted to thank you too for having us on your show. Thank you for coming. Ilo wōt, ṃōttan jidik ejeṃḷọk etan segment in tok, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki bwe ñe elōñ ami kajjitōk. Kwaḷọk www.com ṇe. Ñan aolep ro ri-Ṃajeḷ ñe rekōṇaan uwe, lale aolep stop sign ko ilo tōrerein iaḷ ko. Ñe epidodo tata, ñe kōjeañ jaje, kōjeañ etal wōt im lo stop sign kaṇ ilo tōrerein iaḷ kaṇ, rej ba Ozark Transit Regional, okay? Im ñe kwōjaje awa ko, kwōn etal wōt ñan etan, Hamilton ej jab kōṇaan bwe ñan lukkuun je, I have to say this. Hamilton want me to say this. www.ozark.org. Ñan e men ij kwaḷọk aolep information ko barāinwōt etan nōṃba eo, ñe koṃ kōṇaan call e, 479-756-5901, ak 479-756 im 5901. Im ñe koṃ elōñ aolep kain kajjitōk ko koṃ kōṇaan kajjitōk, koṃ call tok wōt etan. Call tok wōt opiij eṇ an Ozark, im nōṃba rein kwaḷọk aolep meḷeḷe. Koṃ ña ikōṇaan wōt kwaḷọk aō etan, thank you, Jeff Alley and Emilson Jack, for coming and, you know, talk about the Ozark Regional Transit to all us Marshallese. So I just want to say thank you, and thank you so much for coming. Thank you. Thank you.